x анын косунусунун квадраты. Квадрат болсо анда санды өзүн өзүнө эки ирет көбөйтөм. Сонда а плюс b көбөйтүлгөн а плюс b. Калай көбөйтөтүн эдик? Аны ага, аны бага. Буну ага, буну бага. Сонда тең болду. Анага көбөйтсек а квадрат косулган аны бага көбөйтсек а б косулган буну ага көбөйтсек б а косулган б квадрат. Уксас бүчөлөр барбы? Уксас бүчөлөр бар. А менен б а ауыстырмалык касиет боюнча көбөйтүүлөрдүн ордуна ауысса, көбөйткичтердин ордуна ауысса көбөйтүүлөрдү өзгөрмөйт, тең болот. Сонда а квадрат косулган эки а б өйткени коэффициенттер бир косулган б квадрат. Сонда биздин эки косундунун квадраты а плюс бнын квадраты тең болоду биринчи сандын квадраты. Биринчи сан а болсо а квадрат косулган эки көбөйтүлгөн биринчи сан көбөйтүлгөн экинчи сан. Биринчи саныбыз а, экинчи саныбыз б косулган экинчи сандын квадраты. Сонда эки өрнөктүн кошумчасынын квадраты биринчи өрнөктүн. Сонда эки өрнөктүн кошумчасынын квадраты биринчи өрнөктүн квадратынын биринчи сан а анын квадраты плюс эки эселенген биринчи сан биринчи жана экинчи өрнөктүн көбөйтүндүсүнө плюс экинчи өрнөктүн квадратына тең. Эки өрнөктүн айырмасынын квадраты квадрат болсо анда өзүн өзү эки ирет көбөйтөбүз. А минус б көбөйтүлгөн а минус б эки көбүнчөнү көбөйткөн кезде иштебиз. А менен аны көбөйтөбүз, а менен минус бны көбөйтөбүз, минус б менен аны көбөйтөбүз, минус б менен минус бны көбөйтөбүз, тең болду. А менен аны көбөйтсек а квадрат, а менен минус бны көбөйтсек минус а б, минус б менен аны көбөйтсек минус б а, минус б менен минус бны көбөйтсек эки минус плюс болот, б квадрат болот. Уксас мүчөлөрдү уксас мүчөлөр бар болсо косамбыз. Мисалы уксас мүчө минус а б менен минус б а кошот болсок а квадрат өзү калат. Минус а б менен минус б а минус эки а б болот кошулган б квадрат. Сонда эки өрнөктүн айырмасынын квадраты тең болду. Биринчи сандын квадраты а квадрат азайтылган эки көбөйтүлгөн эки эселенген а көбөйтүлгөн б кошулган б квадрат. Мисалы кылып айтатын болсок эки өрнөктүн айырмасынын квадраты биринчи өрнөктүн квадратына минус эки эселенген биринчи жана экинчи өрнөктүн көбөйтүндүсүнө плюс экинчи өрнөктүн квадратына тең. Экс кошулган экинин квадраты эки сан эки өрнөктүн кошумчасынын квадратын тапкан кезде алдымен биринчи өрнөктүн квадраты ягни үч экстин квадраты кошулган эки эселенген биринчи өрнөк көбөйтүлгөн экинчи өрнөк кошулган экинчи өрнөктүн квадраты экинин квадраты. Мында үч экстин квадраты нече болот? 9. 3'ten kvadratı 9. X'ten kvadratı X kvadrat. Kosulgan 3 köbetilgen 2 köbetilgen 3 X köbetilgen 2. 12 X. Kosulgan 2'nin kvadratı 4. Sonda 3 X kosulgan 2'nin kvadratı 9 X kvadrat. Kosulgan 12 X. Kosulgan 4. Adende 2 A. Azaytılgan 7. 7b'nin kvadratı
2 өрнектің айырмасын квадратын алған кезде, ең алдымен бірінші өрнектің квадраты 2a квадрат азайтылған 2 көбейтілген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Қосылған екінші өрнектің квадраты, яғни екінші өрнек өзі бұл. Бұл квадрат тең болады 2a-ның квадраты 4a квадрат азайтылған 2 көбейтілген 2 көбейтілген 7 28 a b қосылған 7b-ның квадраты 49 b квадрат. Елі бірдің квадратын табу үшін біз екі өрнектің қосындысының квадратын қолдансақ болады. Қалай жазамыз? Елі бірді, елі қосылған бірде болмыз. Квадрат. Елі бірдің, елі қосылған бірдің квадратын табу үшін елідің квадраты қосылған екі көбейтілген, елі көбейтілген бір қосылған бірдің квадраты. Елідің квадраты. 50-ді 50-ді көбейтсек 2500 шығады. Қосылған 2050-ді көбейтсек 100-ді көбейтсек 100 болады. Қосылған 1-дің квадраты 1. Сондан жауабы 2601 болады. 79-дің квадраты. 79 үшін біз 2 өрнектің айырмасының квадратын формасын қолданамыз. 79-ды 80 минус 1 деп жазамыз. Квадраты. 2 өрнектің айырмасының квадратын тапқан кезде, алдымен бірінші өрнектің квадраты, яғни 80-нің квадраты, азайтылған 2 көбейтілген 80 көбейтілген 1 қосылған 1-дің квадраты. 80-нің квадраты 6400 азайтылған 2 бөлігін 80 бөлігін 1 160 қосылған 1-дің квадраты 1 тең болады. 6400-ден 160 азайтсақ 6240 6240-қа 1-ді қоссақ 6240